Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qumta ila as-salati fa asbighil wudu'a, thumma istaqbilil qiblata fakabbir." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan salat fardu atau sunnah dengan berdiri karena memenuhi perintah Allah subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang termaktub dalam surah Al-Baqarah ayat 238. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Namun demikian, diperbolehkan sholat dengan duduk jika sakit atau kesulitan berdiri. Namun jika ia berdiri maka pahalanya 2 kali lipat dibanding jika ia sholat dengan duduk. Demikian juga dengan sholat di atas kapal atau perahu, maka ia boleh duduk apabila ia takut tenggelam. Jika imam sholat dengan duduk karena sakit, maka makmum wajib sholat dengan duduk walaupun mereka bisa berdiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tusalli illa ila sutrah." Rawahu Ibnu Khuzaimah bi isnadin jayyid. Sutrah bisa berupa tiang, dinding, punggung orang, tas, atau apapun yang mempunyai tinggi 1 hasta. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Innamal a'malu binniyat." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dan niat tempatnya di dalam hati. Adapun pengucapan usolli, maka tidak ada ayat atau hadis yang menerangkan tentang hal ini, dan ini termasuk bid'ah yang sesat dalam agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Idza qumta ila as-salati fa asbighil wudu'a, thumma istaqbilil qiblata fakabbir." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Terkadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangannya berbarengan dengan takbir. Allahu Akbar. Terkadang sesudah takbir, Allahu Akbar. Terkadang sebelum takbir, Allahu Akbar. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangannya dengan mengangkat jari-jarinya lurus ke atas, tidak merenggangkan dan tidak pula menggenggamnya. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengangkatnya sejajar bahu, namun kadangkala beliau mengangkatnya sejajar daun telinga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangan kanan di atas tangan kirinya dan bersedekap di dada.
beliau bersedekap dengan meletakkan tangan kanan pada punggung telapak kirinya, pergelangan dan hastanya, atau dengan menggenggamkan jari tangan kanannya ke hasta kirinya. Adalah Nabi SAW apabila sholat, beliau menundukkan kepalanya dan memandang ke tempat sujud. Pada saat berdiri, beliau membaca doa iftitah, ta'awud, al-fatihah dengan mensirkan atau tidak mengeraskan bacaan basmalahnya, meskipun sholat itu adalah sholat jahar atau sholat yang dikeraskan bacaannya. Kemudian beliau membaca amin. Allahu Akbar. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Setelah itu, beliau membaca ayat Al-Quran dengan membaguskan suaranya. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Adapun makmum, apabila imam membaca dengan keras, maka makmum tidak membaca. Adapun dalam sholat yang sir atau sholat yang tidak dikeraskan bacaannya, maka makmum wajib membaca Al-Fatihah sendiri-sendiri tanpa mengganggu orang lain. Apabila seseorang mendapatkan gangguan syaitan dalam sholat, maka disunahkan baginya untuk membaca ta'awud, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kemudian meludah sebanyak 3 kali ke sebelah kirinya. Diperbolehkan bagi seseorang yang sedang sholat untuk berjalan apabila ada keperluan, misalnya untuk membukakan pintu bagi seseorang. Hal ini sebagaimana yang pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau pernah membukakan pintu untuk Aisyah padahal beliau waktu itu sedang sholat. Demikian pula diperbolehkan bagi seorang yang sedang sholat untuk berjalan mendekati sutrah atau pembatas agar tidak dilewati sesuatu di depannya.